Puilano hambai sini katang kaitorno sini Youth for Positive Change channel lam soko okay tini oro ang ani logiwo takhu okra tongo tei bukuk okra jek sing bornoti poitoni korok sing sunglayano tei aboni bisingdei sing tamo srenggai man kubui Christianity noti hari sing saiman layano nini mong neng bomothani belaka hambai jora manon bagi kosang kaitorno hambai ang to koroksa kaitorno surenai kan mongkai onil ani motha hangkai sagiri motha angkaisa kaiton ministry wo tei pastoral samunglang khlai tongo angkai chini yang haino hai chini bukuk okra jek tongo sing bonobo sini mongni bisingti khai sing sini layano bini mong tei bomothani hambai narokbai kok sanani joraka mama bagi tei kaiton nobo hambai tei ani bumung hangkai nondarani deburma ang sagiri mothani gai narokbai kok sanani joraka mama bagi ang narongobo hambai ya pharo chini takhu okra pastor sagri mothani jeng bini khukti khai jeng khanalayano poito himani bo bahaike bini live bo bomohai poito no bo mani phaika abo bomohai poito o young generation no jeng kwbangma a poito no tui kwbangma confusion phayo jara jara wo jeng bini khukti khaioi poito himani te Christianity ni ti bo kisa sanani phasingo jeng khanalayano bo tamo sai khanari sung belaka hambai elam bagni kongno sung kisasa nanya thangkai tabok jeng alipo sung hoite jeng yang katal समय कताली पर्यन्त यो संस्थानलाई नाइ जों नुखा असंसारो पहिला हंगाय काइतो रासुक असंसारो नाइथक सुनामका ते सुनामा बिसिंग बिनि साल ताल जो त सुनामका आबन परेव हंगाय बफां वफां ते मालनाय बिनाय हिमनाय जत सुनामा बिसिंग कमप्लिटली अब जों नुखा एलमबागो लास्ट पाइताको हंगाय मानव जाति अथल बरक मुनि सुनामका जत मानि सुनामा बिसिंग जत उत्तम हंगाय बरक मुनि जों एलमबागो नुगो आ जरव काइतोर एबिते आदमनो सुनामका अफरो असंसानि दुखु कष्ट तै असंसानि वाना चिन्ता अब हाइबों थानि ग्रै हंगाय आ मानव जाति रुक्तिनि काइतोनि होइते तांगै तिनि अबिरमन थाना लांगांगाय बिनि कक खनायांगै बिनि रुल ब्रेक खाइमन बागै तिनि बिरमान फयो आबो जों तिनि आ बिरमान होइते फियगना बागै बा मुक्तिना बागै तिनि संजरे साजा जिसु ख्रिस्टनो बर हका माथाय कथमा काहामनि 21 वर्ष तिनि आ ककनो साजा जे बरक जिसु ख्रिस्टनो पोइतो खलायनाय अ बरक तिनि तै ब थैलियां छ जोंनो फियगना बागै ब असंजरा आसाइखा आबोनि बागै जे बरक तिनि जिसु ख्रिस्टनो रुतुकनाय बिनि मसां जाकनाय हिनिजों एलनाबागो नुगो आबुं तिनि पोइतोनि कक जे बेलेका हामबाय hambai jeng tini chini takhu okra pastor ni bising dikai jeng khanaka poito himani tamo tei jengno elambang ni bising dikai bujok sai khnarika Genesis to Revelation a whole chapter songkepe khai shortly khai inga hari jeng personal jeng thalainai chini takhu okra pastor bo bahai kai poito himano bo rombi mangkha ba poito no bo bahai kai bufurne hoite poito himani tamo hini bo bini live bo chongoi nakha ba accept khai yasagai nakha hari jeng abo kisa khnai na layano ingai belega hambai tesa hai जों पोइतोनि कक अर्थात एलम्बनि कक जों तसा खानालायनाय आं ख्रिस्टान नुमा हंकाय जेता बिब्लिकली जेता मानमा हंकाय जेता आं सयसके नुमा हंकाय 2007 नि सिमिन आं एलम्बनि कक रंना बा पोइतोनि कक बा मथांजामान कक रंना आं मानखा हंका आ जे कक रं खातिनि आ बिब्लिकल कक रं माने तिनि बिब्लिकल अर्थ माने आबो ताम आज जों सयसके सा थांगाय तिनि एलम्बाग जेता ता खाइदि माने आबो खाइया हंकाय तिनि आबो बेलेसाया काइतोनि मकल जों एलम्बाग नाइने हंकाय काइतोर बबल खालायदि बबनो तामदागी आबो जिनिसनो जों बुजि माहाकाय आ कलनो आ बिसिंनि कक कुथुलनो जों बुजि माहाकाय इनि आ बुजि मुंखा आबो तिननि खाव मसांजों माने कक बेलेकनो हामबाय जों हाइनो हाइ खनाफिका पास्टर दाखु अक्रानि जीवनो पोइतो बिनि लाइबो बबमा हाइकाय काइतनो रिसीव खाइमानि कक 2007 नि होइते काइतोनि कक थाइ कक बिनि बिसिंति खाइ ब तिनि सक जराते काइतरो गोरोंजाक बिनि बसा हिसाबे गै जों जिनि यांगो याग्रा फासिंगो तंगो हाइनो हाइ जों खोनालायनाय जिनि बुखु अक्राजो बिनि लाइबो बमा हाइकाय ब पोइतोनो मानखा बिनि टेस्टिमोनि बमा हाइ बतिखाय जेंखा काइतोनो बबमा हाइकाय मानखा क्रिस्टनो जों आबो खनायना लायाना हारि बेले खायना हामबाय नरंनो एलम्बां नि कक नरंबाय शेयार खायन जरा मामा बागे आं जे काइतोनि कक मामानि हकाय 99 रगो आं पहिला एलम्बां नि कक रखनावै आं थरांगै गिरजा रगो थांका हंका आफरो एलम्बां नि कक रं बेले खायनो परिनानि मुसुंगो गाय सोरंगो एलम्बां नि कक र आगि छात्र जीवन तंफ्रुबो फन रंग नुगै आं रेखे हामजागो इतिहास रंग परिखा हंकाय ख्रिस्ताब्द नि परिथानि व ताबु लेखायने खांगा यीशु ख्रिस्ट को बुइनंग नाहने
elembang ni kok no poito khlai ang apro girja ro thangmani ka apro elembang ni kok ro bele khene pori wa pori ba elembang je soi raja tei khom ya pro ka ang suri mo elembang ko je pori na kha ka joto bini dagi mani bini phorang mani hai ke tongdi ani chao ka je o ma thai si mani kothoma ka han bini sagri ro ma dagi mani noro thani kothoma ka han bini sungsar ganang ge ani joto phorang ma hai ke borong na phorang di ang je mol pa ya sonor bai tong mana ang je ke bisas khayo agin simi ka elembang ro pori na mo sungo bini phorang mani tamo elembang ro pori na yo ka apro bini elembang ni kok no o level sono nugu noro kok thai ja bo tam bari ri di ta komi ri di nei pia ba ka bang ma thori ma ro ang khom mong ya ta apro ko elembang ni raja tei ka hang kai phorang ya hai je phorang nai ro ka ang kai jon no suri wo je kubui thori nai ro ni ni kok je pin nai ro missionary ro nang tirpura wo ro hodi nei apro ro ang suri wo kubui ni ni elembang kok ni phorang nai ro nei khom mong ya ka ni suri mani abo khana mani hai de ya jar sat bisiwa kai sini missionary ro tabu phaike kai boro elembang ni kok ro phorang mani abo thaisa laisa koro ya ti ke boro phorang pai ma bai ang ja khe hamja ka elembang ni kok boro pori ri khana ri ka ang abo no khonjo ka yo khana wo kai boro elembang ni kok no ko bo ko mi ri ya babo bari le ya je elembang ni kok ro phorang ka je abo o je level sonang pori tong mani abo kubui de ya ja sato mang kha hne ang je poito khlai mo si kok kubui je phorang nai ro kai tor khai ro gui tabu tir pra hawo sin do phani bising ro hoka nei poito khlai ye ang poito ni kok bai tong ha nei thang tan wo ya ba no khungo apro no odere bo saime ya bo sajanda samung khlai na tamu khlai angko ani sera ya apro ya khlego pori tong mo se bini kok kubui hne ya sak thani wo apro ngai sera bini pori thani wo ko bang ma jengjal chok pai ja bo phungsa bujang ma ba sia bo hosa ro ko ma woi jeng apro na tu ngani na aba am jong ma belong ma da phai ga bang saime ya ngai ko de ya jar sat ni hote se am jong ma belong ma phai bang bini kok kubui nya nori ya bini kok no ti na ang tong thogui ta bo suri wi tong bini raja ti tong ani bini ta gi ma ti tong ne ta bo sera ka chana ti yi ta su jora ko bang ma sera ni bi ti wo potre po am jong ma ni hai phai yo ba han jong bi su ti kai phai yo hai pa no kai tor ani no khong go je nang ma ni sora te ru bai le bu ki ri ya ta bo ru bai ang sola nya nang ya ang i son ne a se ba ti ti ni sa tong wa te jot to samung tang ta ma ni bi su ti kai bolong ko sa kri khai ta bo bang tang sai tong kho i son ne a se ba bai ka ta bo ko ra ka hama bo kai jon no ano ka ham tori ne ang hoi to khlai yo gang o de ya jar sat ni hoi te ko thoma ka ham no ma ne ang bele khe no tong thogo bele khe kha ko jang go tini bini elambang ni kok kha no kha ha ka mai thang pa na tini bini kok thai ro khai ja oro ya te khe bini to ma ya ni chama ni a ko ro ngang ma chu ka ni ta bang hoi to khlai ni tong thogi tong thung sai po te bo ka am jo kha no ya lo kha na ta bo bang ka ham no tong kho i sora no ka ham ko rong tori wo mu tre ka ham ri wo hamung tang sa thani bo ba ma ro pro ka ni hoi te bo ano ka te ri tori wo gang elambang ni kok ro bele khe no mo chu ma no je bini borok na hu kai bo je sa borong thani khok ja ho ja pa na bini borong ni thani kai elambang ni kok ro abo jo to ti khlai phorong nai ni je elambang ko kok ri na ha nya tini tir pra ha ni sin do pharong thani wo kisi sa borok him bo kai to bini elambang ni kok no thang kai tini missionary rong bi su ti bo phoro ka je ya phang ni hoi te tini bini chicharo ka mo khai phorong lang kha elambang ni kok ngo te ye abo ba kai agi wo ata no bo chon do wa ang je kai to no ko bang ma sa ya su ya khai je suri wi phai ka lo wi phai ka je ta elambang ko kore abo ro khlai phai ka ini abo ro jok to sa ya nu khang abo ni ola hang ka bini raja ti chong ani je phorong ma no simi sun abo ang ma ni wi tong thogi chong abo ba kai to na ang bele ka ham bai ma ri wo kai tak su jora bang ma am jong ma belong ma phai pa na ano kai to ka hang ko rong to ri wo kai bini kok bai tak su jora na kha ba sa ri to ri wo abo ni ba kai ang bele ka no tong thogo bini elambang ni kok no ma ni kai o sung sa ro abo na bini elambang ni kok thei no tong nai hne ang ta bo ko wi chong bai be lo jora jora mo kol to nu ya ka hang kai pori ma ya pa na elambang ni kok rong no agi je pori ma ro to ma nei bo khawo sa bo mu ron tong tong ta hambai kai jeng khana lai ka chini buku okra jeng ni bising ti khai bini live testimony bo bini live bo kai tor bahai ke bini borong no rutugui ti khlai abo hai ke yasak mani bising dikhe man mani boito bo tini sai khnari ka oboni bagai chini buku okra jeng no hambai nang jeng no tei borok no takok te bukuk jeng no okok share khai khnari mani bagai te kaisa kok sungmong hingke nang tamo message ri nai gobang ma chini dophawo boito khlai nai hini khlai tongo
takuk te bukuk songrong no poito bomo haike khlai thai tabuk nung je poito khlai tongmani abono nung besuk nung to kubui khe rombi nao abo haike da tong thai ba poito bomo haike khlai tong thai abo nung kisa nini bujimano nung borong no lukorong no tama message riman kaitor sawo noro ono thojaga ani bumung no ta lobdi ta suridi abono nang poito khaine rong sanani musongo je soisoi kaitor je dagi mani hingkai sung elembangko khlogui pori nangnai thaisa koro yatikhe angjo tono no je poito khaine rong nang kobong na musongo sung buini phorongmani tabu song horpano ni phaike bini phorongmani soisoi da elembangni raijati bo phorong abo elembang no sung siari naine elembang kha abo kaitorni je phalaka tharbe kobol jagi simani abo kubuino phorongtani sugo tai tatal no tatal ni phoroktani sugo aboni bagai sung jo to elembangni kok sung ya phangni hoite paithak jora noro salo sapta deita phano poridi sung jo to pai sugui porina nango kaitorni kongno buji suknani hingkai tam hingkai sung elembang nugo noro elembangni kokno tabo tam poridi tabo ta komiridi tabo elembang kuri sung jo ti khlai tong hangkai sung baksa tabo kristan tongai ro kwbangma sung elembangni kokno sunglayo Jesus Kristo je bini sagri ronga saiklang joto ani dagi ma haike tongan bagi borong no phorongdi ang je molpa ya sonnorok bai tongo kai kai tor tabuk tamu phorong baksa saisi ma ya tamu phorong hni chau kai sung aba haike suri tongmani abo kai tor mokolo busak kai saya ga abo no sung kai tor no ma ya khai ma ya o sungsaro je poito kuri rokse abo rong slai tabo hamko gu hni chau kai sung belai kiri ma singsa kai tor ni kokno sung kiri nani nango kai tor no sung kiri nani nango kai tor no kiri mangkha abo giani arambo hni sung elamba mano abo no sung bukhani wan suktui abo elamba je kuri rok sung khailai tongkha tabo sadu polsong galatia mo thano sama tongo norok sal tal mol bisela khonglai hone ang norong ni bagi kothma ka hamtui phemani abo erengda ni chungo phiaba sung tine elamba go pori na kya hangkai nung soi kubuini je kaiton ni kok nung mata mangkha nung bono yasi surui tongi lengya abo ni bagi joto no norok joto poito khainero hangkai elamba si ka hangkai siana ni nango ka hangkai pori na nango ga abo na ang poito khainero ngo joto no sana musongo norok elamba ka hangkai serengdi ka hangkai pori di ya phangto buso sung ka hangkai nanyan nango abo ni bagi ang joto no tirpra hani do pharong no ang ka hangkai elamba pori nani bagi ang joto no dagi nani musongo tam hangkai phathara phaibu chini kala kai jono mama ni hangkai sung sungsaro tongtho sungsar ni bagi ya sini phala mo thangjang ni bagi si abo ni bagi sung phala ni samung najuk thani wo sung kai jono suri nai buji ya hangkai sini adati ni kha khunju mokol phiogri di ni kubunya sung buji nani bagi ne sung suri na nango kai jon thani wo sung bo buji ri khaise sung buji nai elamba go sawo naro beba kono sana nyai di ne ka hamno narli hamya no khibi di ne sung roti bai simi thangya kai jon ni bukhong ni je ko abo si bororong mo thangnai ne sung tine elamba go no go haino hai sung chini buku okra jungni bisingti khai poitoni kok rok bangma khanaka kok meaningful rok sung khoroksa bukuk poito khlaine ni bisingti khai bini thani message mangkha abo haikai chini dopha lukurongni thani obo haino hai kubui himanoti rom tongnani denomination mai mathangja ya akongno botini sanani thangka hingkai kaitoni kok thai abono asol denomination aboni bade te kono denomination kotor akongno bosa hambai Engkai haino hai hambai jeng chini okra pastor jeng bono final question khlainai bo tabuk je Christianity je somas do pharoko special ang kubuni kongno sunglak chini do phawo gobangma Christian do jeng tongono nung bomo haikai nuk tei nung bomo hai Christianity asol Christianity ala mago sabuting thai nung abono kisa sebai saikna hambai chini youth for positive change over normal belaka hambai ro ang paithak ni kong ka bono sung gobangma o saro denomination ni tonglayo kintu sung bible tamo no kunkai poitun samong Jesus Christ soline samong gai tamo da asol ko kai bobo ka ham bobo hamya bobo chuk ya bobo kai to lobjang bobo kai to lobjaga aro sung saina kunkai abo khop ka hamlai jara suri tonero kintu asol ko kunkai kai to no kubui si surina nanglai kai to tholmani bisingtei ba scripture ni bisingtei abusu sung chini yak hena nanglai gabosu chini tini na harmong abusu chini suri mung tonglai ingasung hamai te kaisa sungnai
tamni hingkai chini dopao kwbangma Christian leba bangkhano chung nugo haipano actually elambago samani hai practical lo bthai thainai jet Christian nungle chini dopao nuran nuk 다국 성 신이 소마스노 하리네 가이 에모신이 소마스 탕이 클라차 다국 신이 이웃니 모여스콜니 아로승 신시마 양상가 아보록승 나이네 가이 함여부 방는 뭐가 한국인 타냐 한부 방는 뭐가 한국인 타냐 사이 타양이야 뭐사이 타요 아보 부방 함리야 아보사이 타양이야 미니 뭐사이 하면 뭐사이 뭐사이 타네 거 방카나 가함니 뭐가 함노 타네 거 방카나 뭐 빌려도 뭐 따이모승 신시마 양상가 chini dopao kwbangma family baijak family kwbangma nostong tongmarok te abo simia as a youth ngei chini jerai khnai kwbangma o generation no kwbangma lama koroi tongmarok especially parents rok boto Christian no hinjago ani question ke bomo hai parent ngthai ba bomo hai society ngthai as Christians borok a leaders rok bomo hai kai bongni puila mot nukhung tei somajo borok bomo hai leader ngei basa thai je chini youth rok lama koroi tongmarok koroya ngei manmani lama ngei man akok no nungkisa sakalai khai jana 안까이 저는 소리 나이 견존이지노 아이덴티 클라요 피아바스 나발 나이 나게 비니 제 소리 나이 비니 사몽사몽까이 어느 소모여선 시그렐리 베베 코고이 되나 드링킹 카이통고 어느 소모여 사몽하며 카요 어느 소모여 아바 하이로 칼라이통고 제사 리더 나이 제쿠넥다 응거로 그러니까 리더가 되니 컴컴 리더가 보더니 버헛 분uk 사나 리더가 되니 라마 소이 풍사나 그러니까 보부 하이약랑 차이 다른 말은 뭐 액션 스라이 퍼펙트리 뭐 응나랑 어 버럭 리더가 인투 비니 나할뭉 비니 버릉뭉 어바 할게들이 버릉상가 긴도 비니 부타력 싸먹나이 아 부타력 뭐 어바 하이노 뛰니 하이노 용 자위 어바 할게는 부타함 양이 있잖아 비니 소마저 따북성 가방마 잘 가방마 소리 나이 어바 할게 동동 피아바 성나이 나가이 못하고 100% 프라이 80% 너 뛰니 성나이 나가이 몽니 어버스라고 알라마 하며 없어 힘다 가는 거 그러니까 아버님 바게 자라 리더는 거 정말 자라 파운더는 거 저다 성 누콩링 거성 부사 누콩노 저들 성 매니지먼트 가냐는 양가이 진 부사부터 뭐 가이전에 거구나 소리 나이 나 가이전에 거고 볼 나이 나니는 거크나이 비타몽 나이 bil next live 한가이 베레큰 하면 거정 아 부타로 것더니 진이 벌동을 프레젠너 성 많이 있던 거 그러니까 아버님 바게는 벨레케성 서터 공타이 벨레케성 기타이 는 고불고불 가이전이 비승트이 클라이 고불고불 니니 미니스트리와 고불고불 니니 사문 후문 진 거르마 집어넣어 가자니 는 고불고불 큰 사문 가야나이 고불고불 큰 때문에 가이전은 소리는 나이 가버스 정말 엘라마고 스케프처럼 저는 보는 거 있다고 hambai hingkai chini taku okra pastor no chungno sakai valuable time rimani bagai chung khanaka bini bisingtei kubui leader kubui Christian aboma angthai aboni bisingtei chini obisapni hoite kaisa selaimongni hoite hamarini lama manani tongo abo elambani bisingtei bofang kaham bethai kahamni bisingtei khai abo engainyani alama tongo hamiani hoite kahaino hai hingkai chung hambai mario chungno ojora kaham rimani bagai hambai